Al-Alif sallallahu alaihi wasallam wa yahmu bil janabah. Dan haram dengan sebab al-muksu bil masjid, ia adalah diam di dalam masjid, ayat di padri tumakninah, dengan kadar tumakninah. Kalau dia lalu pintu kanan, kalau pintu kiri, tak diam ke jauh, ya, lalu lintas. Lima orang masuk masjid, tak ada dalam keadaan tidak berhadas sama besar dan kecil masuk ke makruh. Sebab bila masuk masjid kita sembahyang dari masjid, jadi bila tak ada sembahyang kita sembahyang apabila lagi ada besar, ada pun ada besar pada bentuk kadang tumakninah lagi itu haram. Wa qira'atul Quran al-qasdi, membaca Quran dengan pasalnya pasal Quran. Kalau dibaca ayat itu adalah ayat Quran tapi bukan dipasangkan Quran, maka tidak haram. Dijadikan zikir di sana. Bismillah ayat Quran. Tapi bila nak buat perkara baca Bismillah, dan kali ada besar, maka jangan yang Quran, kita saatkan yang zikir saja kita tahu. Ya, kita baca naik kendaraan. Semua ayat Quran. Ya, apakah kita jangan niatkan sebagai ayat Quran dan zikirkan. Walau ba'da ayatin, walaupun setengah ayat, ya, walaupun baca setengah ayat dan keadaan di barisan, maka dilarang oleh syara. Bihaisu yasma'u nafsa, ini dobel kata baca. Bila baca pada qiraat, bila bacaan itu mesti yasma', didengar, nafsu akan diri. Kalau dia tak dengar diri dia, tak punya bacaan, dia pilih hadisun nafs, perkataan hati. Ya, dia baca kadang-kadang sebab dalam sembahyang, rukun sembahyang wajib didengar kita baca. Nak dapat sunat bacaan sembahyang, sunat hay'ah kauliyah, ya, sunat hay'ah itu baca untuk tasbih subhanallah hamdah subhanallah. Untuk mendapat pahala sunat mesti didengar oleh telinga. Kalau dibaca punya mulut dia, suara tak ada, suara pahala itu paling membaca terang. Sebab bila baca dia mesti dengar. Cuma dengar itu ada dua pecahan. Satu didengar bagian dengar bil fi'li, satu lagi dengar bil quwwah. Maka kalau dalam sembahyang dikendaki dengar itu dengan bil quwwah, la bil fi'li, dengan takdir, bukan dengan secara indah tersebut. Contoh, kita sembahyang dalam keadaan tenang, kita baca tenang kan, cukup tentu. Tiba-tiba kita sembahyang satu tempat yang suasana yang bising. Masjid itu dekat bawah bukit. Jadi bila lori trailer dan encik dia itu habis semua. Dan tak dengar dalam masjid. Dia baca tadi macam biasa dengar, tiba ada satu suara yang bising datang dan tak dengar. Maka adakah perlu dia angkat suara lawan atau tak? Kalau dengan bil fi'li ada kena lawan dulu. Tapi dengan bil quwwah, ayat kuah ke mana bil quwwah ada takdir, dengan takdir. Mana kalau takdir tak ada bising, kita orang ambil antara juga. Jangan satu lagi dengan terus tak dengar, dia kami mulut dia tu tak dengar langsung. Kalau di sini maksud dibaca Quran yang kita bincang ni bacaan yasma' nafsa, yang mendengarkan nafsu oleh diri dia. Kalau dia baca kami mulut dia tak dengar, tak masuk hukumnya. Ya, habis. Walau sabiyan khilafan lima aftabihi an-Nawawi. Ya, walau sabiyan, walaupun budak-budak. Maknanya
Ini tak benar betul. Walau benar, tapi ilahan lima after dinawifri atau lima nawi benar banyak ilahan. Kemudian wabinah wihaidin dan ini haram pula orang yang tadi apa junub ada besar, orang yang haid sama juga ada besar juga berangkat. Wanahwi dan sumpah makin apa dia? Itulah mana sama juga haram dia membaca Quran ya dulu dalam masjid pada tempat Madinah kamu boleh. La ilaha tidak haram di khuruj qalbi salatin di khuruj qalbi ada maksud dia dan ibu yang mengeluarkan darah yang keluar akibat anak sakit waktu melahirkan anak itu dipanggil talqin bentar kimia ya. Jadi darah itu bukan darah itu bila keluar anak tiba-tiba menahan sakit jadi keluar darah darah itu sebelum itu tak ada darah ini maka darah itu bukan darah agar tak haram dengan sebab keluar itu salatun isbayang qiraatun bacaan Quran tak haram wasaumun dan puasa pun tak haram. Ini perempuan menjaga keadaan dalam sendiri dia tidak ada tiba-tiba keluar darah itu ada lagi dia wajib sembahyang tiba-tiba dia tak sembahyang tak apa dari sendiri maka sembahyang kalau jauh kena bawa kami juga sembahyang dan lain. Kemudian wajib qada'uhu dan wajib qada'nya qada' puasa bagi orang yang haid puasa tertinggal di waktu wajib sini wajib diqada' salat tidak bahkan haram qada' salat atas berbagai wajah hadir. Wajib qada'uhu dan wajib qada'nya qada'us shaum dhamir bersau. La salat tidak wajib sembahyang. Mana sembahyang tidak wajib qada' bagi haid wan nufasa bagi orang haid dan nifas. Sembahyang tidak wajib qada'. Ya. Nu'maru bi qada'i saum pada dikatakan salat kami dengan Aisyah perempuan yang diwajibkan kami qada puasa tidak diwajibkan qada sembahyang apabila dia dalam keadaan haid. Sebab puasa tidak seberat sembahyang tiap-tiap puasa setahun kali ya. Ada pun sepanjang akhir diundang dia enggak mungkin ada bapak kalau masuk Ramadan tak kena qada nanti bulan ni dia bisa kena bulan Rajab atau bulan Qasa pada awal dia baik pada juga qada awalnya tu baik jadi bagi perempuan tadi qada sembahyang tak wajib. Sebab kalau qada sembahyang wajib tiap-tiap bulan kalau bila nak penuhi 15 hari. 15 satu hari 5 waktu. 15 kali 5 berapa? 75 betul. 75 waktu tiap-tiap bulan nak qada waktu. Sebulan 75 waktu. Sebab 75 waktu. Berat. Bila berat syarat tafsir dengan ya, syarat qada puasa saja. Sembahyang dimaaf. Bagi yang qada'uha bahkan haram qada'nya qada' sembahyang. Sembahyang diwajibkan. Tapi ada kadang sembahyang jadi haram. Tidak sembahyang haram pula. Sebab kena buat kendakan yang itu benar. Digaji nak qada' masih pun diqada' untuk sembahyang. Hukum dia ya hukum qada'uha haram qada'. Ya syarat bagi qada'. Ayat ini adalah aujah di atas pendapat yang lebih kuat. Mengatakan tak payah
bagi perempuan yang dalam iddah sembahyang. Kemudian wa taharatus saniyah al-ghusl, dan taharah penyucian yang kedua yang wajib adalah al-ghusl, maknanya mandi. Huwa lughatan, mandi ni pada bahasa Arab pada lughah dia sayalanul ma'i ala syai', mana mengalirnya air atas sesuatu. Ya, siaga air lalu mandi kan air lalu. Itu maknanya mandi. Wa syar'an, atau pada perbuatan. Wa syar'an, dan pada syarah. Ini kita tak pada syarah. Apa makna mandi? Sayalanuhu ala jami'il badani bin niyat, mana melalui mengalirkan air ala jami'il badan, atas seluruh badan, bin niyati, dengan niat. Atau mandi yang dikehendaki mandi wajib, ya. Kena mandi satu badan dan berada. Cuma yang ingat selalu pula benda yang kadang-kadang orang tak puasa, itulah ya halakatul kubur. Halakatul kubur itu masuk anggota saja. Betul, kalau ada mandi hadas, mandi wajib berdiri memang tak sah. Sebab ada benda yang tidak dibasuh yang sah. Apa dia? Masih kita buang air. Jadi halakat kubur itu kan yang lembut dia keluar. Bila kita bangun dia masuk balik. Bila keluar, maka yang itu ulama fiqah letakkan dia haddus zahir. Had-zahir. Bila had-zahir wajib basuh. Bila mandi wajib, dia wajib dulu, kena cerak sikit, basuh dulu. Kalau tidak, mandi disangkut. Kalau mandi sangkut, puas sembahyang sangkut, habis dulu. Ya. Pun dia kata wajib basuh sebab ulama letakkan dia haddus zahir. Dan bagi haddus batin, tak ada masalah, tak ada basuh. Wala yajibu fawran, wala yajibu, dan tak wajib mandi itu fawran, secara bersegera. Ya, misalnya tidur berhadas, ada besar, kan mimpi tidur pagi tadi, ketika kan bersebelah bangun, maknanya inzal, keluar mandi, wajib mandi. Kena basuh lurus ke? Ada wajib. Diwajib dia bergantung dengan ibadah. Nak sembahyang kan wajib dia. Kalau dia segera baik. Wa in asa bisababihi, dan jika asa terhakalah bisababihi, dengan sebab junub tadi, zina atau zakat terhaka, hukumnya wajib mandi dan cekak segera pada segera. Apa nak beza wajib segera dalam maksiat? Contoh bayar wajib segera. Dia tinggal sepanjang zuhur, maka hukum dia asal, dia asal maksiat. Maksudnya asal, dia wajib dan segera kakak zuhur. Sebab itu sepanjang asal. Kalau dia tak kakak, dia jalan aja, maka dosa itu jalan. Yang sini sebab dia kait. Wa in asal bisabarihi, walaupun berzahirnya, dia maksiat, bunuh lagi. Contohnya kan, maka walaupun pun, dia tak wajib fawran. Ya, awalnya segera baik. Dikhilafi naqsin as-usiyah atau pusat disabab. Berbeza dengan mencuci najis. Itu najis yang mengenai sebagian akibat penderakaan maksiat. Kalau najis dia kena sebab basuh. Belajar Allah najisnya dari bapak. Kemudian wal ashab, dan yang masyhur di kalangan fuqaha, ya, wal masyhur di kalangan fuqaha dalam kalam ulama fiqh kita, dhammul ghaib, dikatakan fuqaha ialah uslun, mandi dia dengan dhammah ghaib, uslun ejaan ghaib sin lam. Arti yang masyhur dia baca dengan dhammah. Apa dhammah? Dhammah bagi hadapan, baca dengan us.
Ada juga baca dengan ghaslin, ghuslin. Dia baca dulu. Lakin yang afsah, tetapi fathah baca dengan ghaslin, babu ghaslin, itu afsah, lebih fasih pada kalam Arab. Wa bidhammiha, dan dengan dhammahnya ya mustarakun, sama dia dengan fi'li wa ma'il ismi. Dengan fi'li mustarak kita baca dengan dhammah. Muslim dia boleh pergi kepada air itu, dan boleh pergi kepada fi'il itu, perbuatan terkemandi itu dipanggil muslim, ataupun perbuatan air yang kita mandi pun boleh panggil muslim. Itu dimana dia kata mustarak baina fi'li wa ma'il. Kalau baca dengan dhammah boleh pergi dua makna, satu air yang digunakan mandi, dan juga perbuatan mandi muslim itu dipanggil muslim atau segi bahasa dia. Kemudian mujibuhu arba'ah, mujibuhu yang mewajibkan mandi. Mana kes kita kena mandi ada 4 kali. A'aduha salah satunya atau pertamanya khuruju mani awalan, keluar air mani yang masih baru. Mana air mani awalan yang pertama. Bagaimana kalau keluar air mani yang kedua tahu ya? Ya, jadi nakal air mani keluar masuk kembali, itu keluar balik. Yang keluar dulu itu tahu ya? Ya, keluar jam kembali. Macam nama mereka. Jadi keluar mani yang pertama. Kemudian wayu rapu bi ahadi khawasi asas. Yung rapu dikenalkan mani, tidak kena air mani itu atau ya, itu kan pakai air mani itu ya. Cari nak mengenali bi ahadi khawasi asas dengan salah satu daripada 3 kesatuan. Jadi air mani itu disebut bila terdapat salah satu ciri-ciri khasnya. Pertama, minat talazzuzin bi qulbi. Waktu keluar itu terasa lazat. Ya, kalau mandi dia putar tak. Air mandi dia keluar, masuk kembali, keluar balik dari sapu. Ada mandi yang pertama ada lazat yang wajib kena mandi daripada yang lain. Kemudian cara yang kedua keluar mandi itu ialah tadafukin, tadafuk dengan apa? Tercurah. Ini bahasa Indonesia. Tercurah tercurah, ya, terpancar. Sebab air mani itu min ma'in dafik, tadafuk. Dafik mana air yang terpancar. Sifat air mani dafik. Dan ketiga, aurihil ajin ratban, atau tidak kena basah dan bau aduk bahan roti. Arihil ajin mana bau roti yang diuli. Kalau kita beli roti kan, mamak beli roti kita cium, apa saja, macamnya ada bau macam ni. Apa makanan apa macam? Lepas tu apa kita beli cium bau roti apa ni tepung ni kan, ada orang mula bau. Ini disebabkan kenal bau dia, cara dia keluar dengan tadafuk, kemudian tadazus. Dia adalah sahaja kelas sebab mandi. Kemudian bawaya ibaikin jafin, dan dia punya ya putih macam kering berbau putih telur. Putih telur tu kan kalau kita kecil macam itulah dia buat. Jenis kalau belah ulama letakkan jadi mengenal habis. Kemudian masalahnya fa'in fukidat hazihil khawas pada usahaan masalah ada hukum. Bila tidak terdapat tanda tersebut maka tidak wajib mandi. Ya, kalau air mani keluar tidak terpancar, tidak ada sebab pada masuk mani keluar balik dari dulu tak wajib. Pada ada standar jadi sifat tadi kan mandi biarkan mandi tak wajib mandi. Sememangnya ya. Lau syakka bi syai'in, jikalau syak pada sesuatu, yaitu amaniyin huwa aw maziyin. Jadi keluar pakai ini tadi dia tengok ini mani ke mazi. Dalam mazi hukum najis,
wajib basuh, tak wajib mandi. Kalau mandi dia tak najis, dia wajib mandi. Ya. Jadi sekarang mandi itu masih dia confuse. Kemudian tukhuyra, jadi makna dia menjadi tercengang. Ibnu Mazi pada pulau dengan bersyahwat. Walau binasyak, walau dengan bersyahwat, bisa. Walau suka bisyakin amaniyun abwa atau masjid tahirah walau bisyakas. Fa insya'a ja'alahu mabniyan ya wastabala awasiyan wa wasalawa. Jadi kalau berlaku syak ni, syaknya apa? 50 syak. Kalau kuat itu dia panggil syak, kalau sikit itu dia panggil wahab. Jadi kalau aku syak sama-sama kuat, mani itu masih mani. Tukhuyira, dia beri pilihan dia. Mana dia pilih, dia nak jadikan mani boleh, dia nak anggap masih boleh. Itu maksud tukhuyira, dia beri pilih. Ya, walau tasyai, walau dengan semacam ada lada. Seperti dia syak, ya. Maka Pak Insya ada anahu, ya, manian. Kalau dia hendak jadikan mani, kalau dia kata, oh, dia mani je lah. Dan dia syak mani, akhirnya dia mani je lah. Maka Allah tak salah, dia kena mani lah. Ya. Awal maziyan, ada kata, ini dia mazi je lah. Kalau mazi, wawasalah, watawabah, dia kena basuh, dia kena untuk semayang. Jadi masalah kalau dalam itu diberi pilih maksudnya. Ya, dia syak 50-50. Ya, ini air mazi ke, air mani ke, tapi rukni itu, tapi dia tahan. Kalau dia cermat, dipilih dia, wakil air mani lah, mani. Boleh. Ya, terlebih selamat. Atau dia kira mazi je lah. Ya, sebab syak, dia mani. Dia rasa je lah, boleh. Jadi dua keadaan. Itu kan tadi kalau lagu syak, dia boleh dia nak mandi boleh, atau dia nak basuh saja pun boleh. Kalau dia mandi, dia kira anggap tu mandi. Kalau dia basuh, dia anggap masih. Dan satu lagi kita walau ra'a maniyan mujaffafan min nahwi sawbih lazimahu ghusl wa i'adatu kulli salatin tayakunaha ma'lam ya'tamil adatan wa hukumin wajib. Sekarang masalah kalau mani, anda seorang tadi yang melihat air mani, dia melihat mani mujaffafan yang kering binahwi sawbi pada seumpama pakaian dia. Dia bangun tidur, dia tengok pakaian dia bekas air mani. Maka jawab dia apa? Lazimah ghusl, wajib dia kena mandi. Ya, wajib kena mandi. Kemudian kena mandi, kena mengulangi semua sembahyang yang didirikan setelah keluar air mani yang telah kering tadi. Malam tadi dia tak ada masalah, sembahyang Isyak, kemudian dia tidur. Ya, dia tidur, dia bangun sembahyang subuh, sembahyang zuhur, sembahyang asar. Lepas asar dia nampak kain cadar dia tadi, atau kain dia pakai tadi. Hari ini cadar kain selimut ni bersih, ambil tiba-tiba ada betul macam Australia. Tengok buah ni berat, dia berjujur memang diyakin itu mani. Wajib dia kena mandi dan wajib dia kena qada subuh, zuhur, asar. Sebab itu masuk sepadan dia dalam keadaan dia ada besar. Kemudian tak besar, tak boleh. Tidak besar dia kena qada. Tak ada masalah. Jadi semua ni kena ulang dan qada semua salat yang yakin dikirakan setelah keluar mani. Diterakhir. Bila selama tidak berlaku kebiasaan mani yang seperti itu datang dari orang lain,
Ini dikata ni lamma lam yahtamil adatan kau bil bayri. Tidak ada ihtimalan, tidak nak itu manusia kau ni. Kalau ditanggung baik, ditanggung contoh dia tidur satu kaki itu dua orang. Kan? Tidur satu kaki dua orang. Tidur dekat atas sandal bawah atau bertimur sandal bawah pada iman tengah-tengah. Macam saya punya tu tahu punya kan. Ini sebab aku tak apa boleh ihtimal. Jadi tak ada hidup dalam bilik itu dia tidur seorang. Ya, cik pun tak ada. Sebab betul lah, kita tak tahu lah memang kena yakin dia punya atau dia kakak. Ya, ada maksudnya. Habis. Dan wasani hakul hasan.